Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak, selamat bertemu kembali. Hari ini kita akan memulai pelajaran seperti biasa. Namun demikian, sebelum pelajaran kita mulai, terlebih dahulu marilah kita berdoa. Semoga pelajaran hari ini bisa berjalan dengan lancar. Anak-anak, bagaimana keadaan kalian hari ini? Sehat bukan? Semoga saja semuanya dalam kondisi sehat walafiat. Anak-anak, kalau kemarin kita menjelaskan tentang gerak hewan dan manusia, organ gerak hewan dan manusia, hari ini kita akan mempelajari tentang macam-macam hewan berdasarkan susunan tulang belakangnya. Nah, hewan berdasarkan susunan tulang belakangnya dibedakan menjadi dua. Yang pertama yaitu hewan bertulang belakang yang disebut dengan hewan vertebrata. Jadi hewan tadi memiliki tulang belakang. Sedangkan yang kedua yaitu avertebrata atau hewan yang tidak memiliki tulang belakang. Nah, sekarang bedanya apa toh hewan yang memiliki tulang belakang dan yang tidak memiliki tulang belakang itu? Bedanya apa antara hewan vertebrata dan hewan avertebrata itu? Nah, anak-anak, hewan vertebrata itu tadi kan hewan yang yang memiliki tulang belakang. Nah, cirinya itu yang pertama tentu saja hewan tadi memiliki tulang belakang. Jadi duwe tulang belakang. Contohnya itu apa? Ya seperti kambing, sapi, kerbau, kucing, kemudian ikan dan lain sebagainya. Terus ciri yang kedua memiliki bagian tubuh yang umum. Jadi bagian tubuhnya itu terdiri dari kepala, leher, dan badan. Nah, ini. Jadi memiliki bagian tubuh yang umum. Seperti punya kepala, punya leher, dan punya badan. Ciri yang ketiga yaitu memiliki alat pencernaan yang memanjang. Mulai dari mulut sampai ke pembuangan. Jadi alat pencernaannya memanjang. Dari mulut hingga ke pembuangan. Kemudian ciri selanjutnya yaitu memiliki bentuk tubuh simetri bilateral. Jadi bentuk tubuhnya simetri bilateral itu maksudnya apabila dibelah itu seperti menjadi dua. Itu namanya simetri bilateral. Terus contoh dari hewan vertebrata itu misalnya yaitu ikan, amfibi itu binatang yang bisa hidup di dua alam. Contohnya katak. Kemudian reptilia yaitu hewan yang melata. Contohnya ular. Kemudian burung dan mamalia. Mamalia itu adalah binatang yang menyusui. Contohnya kerbau, sapi dan lain sebagainya. Nah, sekarang kalau tadi itu ciri binatang yang memiliki tulang belakang. Nah, sekarang binatang yang tidak memiliki tulang belakang atau disebut dengan invertebrata. Nah, ini cirinya apa? Yaitu binatang yang tidak memiliki tulang belakang. Terus kemudian memiliki anatomi tubuh yang masih sederhana. Jadi bentuk tubuhnya hanya sederhana. Nggak punya kepala, nggak jelas, nggak punya leher, tidak terus seperti semuanya berbentuk badan seperti itu. Terus memiliki alat pencernaan yang masih sederhana juga. Kemudian memiliki bentuk tubuh simetri bilateral atau simetri radial. Terus yang terakhir contohnya misalnya cacing lah. Cacing itu kan kepalanya mana, badannya mana nggak kelihatan nggih. Kemudian serangga itu seperti nyamuk. Itu yang serangga adalah binatang yang memiliki 6 kaki. Kemudian hewan lunak seperti siput,
Siput itu termasuk binatang vertebrata. Nah, anak-anak, itu tadi perbedaan antara binatang vertebrata dan avertebrata. Vertebrata adalah binatang yang memiliki tulang belakang, sedangkan avertebrata itu adalah binatang yang tidak memiliki tulang belakang. Kalian bisa mencari binatang yang termasuk vertebrata itu apa saja. Yang termasuk invertebrata itu apa saja. Demikian ya, nanti materi selanjutnya Bu Sul share. Kemudian nanti kalian akan diberikan latihan soal dan kalian kerjakan. Demikian ya, tetap semangat walaupun dalam suasana seperti ini. Semoga saja segera kita bisa pertemuan belajar dengan tatap muka. Sampai di sini dulu. Sampai ketemu lagi besok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.